Tous les enfants de cette classe d'un quartier d'Istanbul ont en commun l'exil. La majorité d'entre eux partagent aussi la perte d'un parent. Yetim çocuklarımız da var burada. Ana babası olmadı. Anası olan %80 ana babası olman, ya anne ya baba olman. Oraya gidip cezaevinde kalan ya ölen bilmiyorum bunlarda. Ama azınlıkı ailesi var, çoğunluğu 80% babası annesi yok. Yani yetim çocuklarımız var. Biz inşallah Allah'ın izniyle inşallah onlara bir Uygurca, ana dilimiz olarak Uygurca'nı öğretmek istiyoruz. Hani Çin'de kendi dilimizini unuturuyor ya. Ils sont originaires du Xinjiang et font partie de la minorité musulmane ouïghour. Rehangul, une de leurs enseignantes, habite Istanbul depuis plusieurs décennies, mais elle avait l'habitude de revenir souvent chez elle. 11 sene önce gittim memlekete. Gittiğim zaman şu teyzemdeki kızı Fatıma, şu. Bu doğumdan sonra bir gün hastaneye gitti. Ben oradaydım. Çocuk, kadın yüremiyor. Dedim niye yüremiyorsun? Hani mahallenin muhtarı var ya, muhtar alıp bunu hastaneye getiriyor. Rahim ağzına koymuş ki çocuklar olmasın diyerek. Dedim kızım niye böyle yaptın? Teyze dedi, mecburuz dedi. Elle n'est plus jamais retournée en Chine. Elle a perdu tout contact avec sa famille, une séparation forcée qui lui ronge l'existence. Şimdi şöyle, telefon yapamıyoruz, konuşamıyoruz. Oradakilerden de telefon açtığımız zaman sizin orada aradığınız numara yanlış diyor. Bu numarada öyle biri yok diyor. Kaç kere aradık, denedik. En son olmayınca ben de aramadık yani sonra. Ama şu anda bizim yani 30'un fazla akrabası diyelim çevre hiçbiri şu an hiçbirinden haber mümkün değil alamıyoruz 11 seneden beri. Les défenseurs des droits estiment que plus d'1 million de Ouïghours et d'autres minorités musulmanes du Xinjiang sont ou ont été détenus dans des camps là-bas. Ils accusent la Chine d'avoir stérilisé de force des femmes et imposé des travaux forcés. Eskiden bir tane evimiz vardı işte orayı filan eski arkadaşlarıma filan öyle. Ama arkadaşlarımın yüzünü filan hatırlamıyorum. Abdul Malik a 11 ans. Il se retrouve seul en Turquie après une cavale qu'il a menée du Xinjiang à l'Égypte avec ses grands-parents, puis ici, en banlieue d'Istanbul. Çocukların bu ana babalar olmayan çocukları çok zor. Biz onların eksik şeyleri tamamlayalım desek de tamamlamamız çok zor. Mesela para yok, al bunu da para böyle verebiliriz. Elbise giyebiliriz ya kitap hepsini olabiliriz. Lakin anne baba muhabbetini veremiyoruz. Trop souvent, raconte le directeur de l'école, il doit leur annoncer de mauvaises nouvelles. Quand ils ne sont pas morts, leurs parents se retrouvent souvent en prison. Un lieu dont il a une connaissance intime. En plus de ses études religieuses, le directeur avait développé une passion pour la boxe. Sen Çin'e karşı çıkmak için spor yapmışsın diye hapis attılar. Ben 5 sene hapis atıldım. 1990'dan 94'ten 1999 kadar. Sonra her sene beni içeriye alıyor. Her bayram gelirse, Kurban Bayramı ya da Ramazan Bayramı gelirse içeriye alıyor. 6 kere içeriye alındım ben. Bu yüzden orada benim kalmam hiç imkan olmadı. Il n'avait que 16 ans quand il a été écroué. De son séjour, il garde un souvenir douloureux et humiliant. Burada çok kadınlar da var, erkekler de var. Çıkartıyor bizi, hep elbisemizi çıkartıyor, orada bizi bu doktor görecek diye. Böyle her gün bizi dışarıya bu sormaya her gün dışarıya çıkıyor. Dışarı geldikten sonra her gün bizi kıyafetlerimizi çıkartıyor, görüyor. Böyle şu anda orada kadınlara soykırım falan var diye de çok inanıyorum ben. Ben gördüğüm günler bu erkekler de kıyafetlerini çıkartıyordu. Yani bizi mecburen banyo yaptırıyordu böyle büyük evlerde. Hepimizi çirin çıplak banyo yaptırıyordu döverek. Depuis quelques mois, c'est une scène quotidienne devant le consulat chinois à Istanbul.
La Turquie, culturellement proche des Ouïghours, s'est toujours montrée accueillante envers eux, mais ils craignent aujourd'hui d'être sacrifiés au nom des intérêts économiques et sanitaires d'un pays en pleine crise. Le 26 décembre dernier, la Chine a ratifié un traité d'extradition avec la Turquie. Un texte qui pourrait favoriser le retour de Ouïghours que la Chine accuse de terrorisme. Pas question que le traité serve à expulser les Ouïghours, assure le chef de la diplomatie, mais la communauté ouïghour, elle, n'est pas rassurée. La Turquie a besoin de liquidités et de vaccins. La Chine possède les deux. This is clear that the China tried to buy the silence of the world with their vaccines and with their money, and I think this will, if the world keep silent and if the world listen to the China, I think it's so sad we might all Uyghurs on East Turkestan will be erased. Elle vient aussi souvent qu'elle le peut pour réclamer la libération des membres de sa famille condamnés à la prison pour soupçon d'activité terroriste. Son père, sa mère et 2 de ses frères purgent actuellement leur peine en Chine. Today I came here just want to be the voice of my mom, because she is such a strong mom and she is so kind and she is so shy. Now she is in the camps and she's facing all kinds of abuses we are seeing on the media. La semaine dernière, l'Union européenne, le Royaume-Uni, les États-Unis et le Canada ont imposé des sanctions coordonnées contre des dirigeants passés ou actuels de la région du Xinjiang pour violation flagrante et systématique des droits de la personne. Şu anda Kanada, Amerika, Hollanda gibi devletlerin biraz soykırım diye karar aldıktan sonra çok ümitlendi. Bizim çocuklar da çok memnun oldu, ümitlendi. Ümidim var. İnşallah kavuşacak diye ümidim var. Onların anne babalar hayat varsa ama şu anda bilmiyoruz. C'est au fond la plus grande angoisse qu'ils partagent tous. Qui des leurs reste-t-il et qui est à jamais disparu?